Ателенатраква рпны йгьзным Абаза район йаланакӏуа йапшым ахъвшараква рынхаща хӏъазаквчважваз. Ауат йрыланакӏытӏ аспорт, азгӏвадарахчара, МФЦ, нхарали асоциал тшауацӏнарыхрали ахъвшараква. Уахьчӏвала Абаза муниципал район арыпхьарали аршӏыйарали ахъвшара рыцӏа йыздынхалуа, цӏыпх уыста йахвдаквырщтыз дгӏаквчважвитӏ ауи аунашвачпагӏв Мыртаза Земфира. Йагӏвсыз асквш апхьарали культурали абар са сыздынхалуа сквш угӏвырльыта йцатӏ, хӏыхъазла мероприятие щарда акӏвхӏыршатӏ. Йалскӏгӏаныс йстахъыпӏ ари хӏпрезидент, хӏкъраль апрезидент Путин йгӏанйыршаз анацпроектквала уыс щарда акӏвхӏыршатӏ. Ауи хӏадынхалтӏ асквш шабгу, уыжвгӏандзарагьи хӏадынхалитӏ. Йгӏалскӏгӏаныс стахъыпӏ ауи апроектквала абар Албыргӏан кыт апны сабигӏзарта дыруыхвитӏ. Хӏапхъа сквш йалганыс хӏдыргвыгъитӏ. Йатахъдзапӏ ауи ауыс, сабигӏзарта шӏыц акыт апны йауа ухӏвушызтын, уже йгӏагӏвыну атдзы, асабигӏзарта йгӏагӏвыну атдзы кьыжвдзапӏ. Ауи 1939 год йдыруыхватӏ ауи. Зара сабита гӏвнашвауа? Ауаъа 80 гӏвнашвитӏ сабита, пщ-группакӏ йнадзитӏ. Ауаса уже азаман йаквыргӏапста условияква йгьамам, ауаъа атдзы йажвдзапӏ. Абаза район агӏаншищтарагьи уыс щарда акӏвдыршатӏ, водопроводызтынгьи, отоплениезтынгьи аполква хӏпсахтӏ, уыс щарда хӏчпатӏ, ауаса тдзыжвпӏ йучпалакӏгьи йгьихвыцпӏ, йучпалакӏгьи йгьгӏаныпщуам. Ауи акӏвымкӏвагьи музыкальный залгьи гьрымамызтӏ, асабиква гӏахъвмаруаш, сиздрума, Новый год гӏарчпуш. Уже йырчпауа асабигӏзарта тбгӏа злуштӏ, лашара злуштӏ, ауаъагьи пщ-группакӏ гӏанхӏыршуштӏ, ауаса асабиква рыцӏа йхвыцкву, ясельный возраст ззырхӏваквауа асабиквагьи нахӏахвуаштӏ, ауат йрыквыргӏапста оборудованиегьи хъагьи зымгӏва йадгалызлуштӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи музыкальный зал ду амазлуштӏ, ауи швабыжта хӏайгвыргъьитӏ. Анчва абачва ангӏайрагьи йгӏанашылуаш гьрымам, асабиква тшгӏадырбаныс ртахъыпӏ пшдзата, йара пещква хвыцпӏ уже йгӏагӏвну. Ауи хӏайгвыргъьитӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи нацпроектква направление щарда хӏалалтӏ Абаза район апхьартаква. Йсхӏвапӏта, абар йгьзным йгьгӏваным хӏаквчважвахьатӏ «Точка роста» ззырхӏвауа. Ауи апш ацентрква «Современная школа» направлениела йгӏашӏыквылын, йагӏвсыз асквш апхьартакӏ алагӏыжьтӏ. Йгӏвбахауа апхьарта Псыжкыт и Албыргӏан апхьарта. Ауи «Точка ростаква» абар йынхахьатӏ тшытракӏ, йгӏахӏнарбаз ауи акӏвапӏ: швабыжта асабиква йыргвапхитӏ, оборудование апроект йгӏахӏнатыз бзидздзапӏ, йджьащахъвапӏ, асабиква апхьарта сахӏат йналгара асхъан йыгӏва йцитӏ ауи ацентрква рпны, йапшым акружокква дгӏагалын асабиква йынхитӏ ауаъа. Йалскӏгӏапӏта, абар квадрокоптерква швабыжта йыргвапхитӏ, 3D принтерква ргвапхитӏ, йаланхитӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи шахматный кружокква гӏанхӏыршатӏ, асабиква швабыжта йрыхъвитӏ, ракъыль рыцӏаритӏ абауасамца. Сынчӏвагьи абар Йынджьыгьчкӏвын апхьарта апны йгӏанхӏыршуштӏ ауи апш центр йгьи Къарапагва кыт апны. Датшагьи направлениякӏ хӏалалтӏ йагӏвсыз асквш, ауи ахьыз «Успех каждого ребёнка». Ауи ззыгӏандыршаз асабиква апхьарта сахӏат амщтахь акружокква йапшым йцаныс йыргвапхауа, рыцӏа йырзаргвану акружокква гӏандыршан, ауат асабиква йгвыргъьачӏвауа йцитӏ. Оборудование бзидздза йгӏахӏнаттӏ ауи направлениегьи, сиздрума, йхӏгвапхитӏ. Датшагьи ауи йгӏахӏнатыз оборудование нхара ахъазла интернет хӏымазлара атахъыпӏ. Цӏабыргыпӏ, уже интернет хӏымапӏ апхьартаква апны йгӏакӏвызлакӏгьи, ауаса высокоскоростной интернет ззырхӏвауа атахъыпӏ оборудование, ауигьи хӏапхьартаква шабгу йаларцӏаныс хӏгӏадыргвыгъатӏ. Культуралагьи нацпроектква хӏрылалтӏ йагӏвсыз асквш. Абар йшыжвдыруа апшта Албыргӏан акыт апны культура тдзы шӏыц хъхӏтӏуаштӏ ужвласыла. Атдзы йпшдзапӏ, йтбгӏапӏ, йсиздырума, йлашарапӏ, йапшым апещква амапӏ. Акультура йапщылу анхагӏвчва ракӏвымкӏвагьи ауаъа Центр творчества детей и подростков ауи йгӏвнахӏвырчӏвуштӏ, уже расахӏата апхьарта апны йаъапӏта, аба ауаъа йацынхуштӏ гӏальаматта. Ауыгьи хӏайгвыргъьитӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи хӏынхагӏвчва, культура нхагӏвчва Пятигорск йапхьаныс йрылшатӏ йагӏвсыз асквш. Дара ръанатӏа йаквшваквуз анаправленияква гӏалырхын, курс гӏвнеделякӏ йапхьатӏ. Ауыгьи швабыжта рынхара апны йгӏарыхъвитӏ. Ауаса нацпроектква хӏуысква рыцӏа йарбзитӏ, образованиегьи, культурагьи, сиздырума, хӏгвыгъитӏ хӏапхъахькӏьалагьи рыцӏа-рыцӏа йхӏзауацӏыцӏуата. Датшагьи схӏваныс стахъу, йагӏвсыз асквш асабигӏазартаквагьи апхьартаквагьи йапшым анкъвакъвраква йалалтӏ щарда зджьара. Асабигӏазартаква всероссийский конкурсквагьи гӏатгараква хӏымапӏ, ауи асабигӏазарта Псыжь йтагылу «Звёздочка», Къвбина акыт йтагылу асабигӏазарта, хвыцызтынгьи гӏвконкурскӏ гӏатыргатӏ, азакӏ всероссийскапӏ, азакӏ республиканскапӏ. Псыжь йтагылу асабигӏазарта «Алашара» ауатгьи республиканский конкурскӏ гӏатыргатӏ. Инджьыгьчкӏвын асабигӏазарта экологияла конкурс йалалан ауатгьи гӏатгара рымапӏ. Сиздырума, абауаса активната йынхитӏ. Асабигӏазартаква хӏрылачважвузтын датшагьи схӏваныс стахъыпӏ. Абаза бызшва ахчара апны ауыс йапхъата йтахӏыргылитӏ, ауи хӏадынхалитӏ, йапшым асахӏатква акӏвхӏыршитӏ, сиздырума, семинарквагьи хӏчпитӏ. Абар Ставрополь йбзазауа абазаква йгӏаджвыквырцӏаз афлешмоб хӏсабигӏазартаква зымгӏва йалалын, абазала асаби хвыцква шчважвауа йгӏадырбитӏ. Абауасамца апхьартаква рпынгьи йагӏвсыз асквш гӏатгара щарда хӏыман, ауи угӏаквчважва зымгӏва ухӏвузтын заман щарда атахъхуштӏ. Всероссийский конкурсквагьи йалан хӏсабиква, Артекгьи цатӏ, апобедительква тшырпщатӏ, сиздырума, Невинномысска каток йырщтитӏ, Ставрополь амузей, виртуально ззырхӏвауа амузей йцатӏ, ауаса бзита тшгӏазырбауа хӏсабиквагьи абауаса рылахӏырпшитӏ. Датшагьи схӏвуш, йагӏвсыз асквш культурала сквш бзита йцатӏ. Йшыжвдыруа апшта, атеатр йасквшын йагӏвсыз асквш. Ауи ахӏатырла мероприятие щарда хӏчпатӏ арайон ауацӏа апны. Народный театр «Инжич» хӏва йхӏымапӏта, бзидздзата тшгӏадырбитӏ, бзидздзата йынхитӏ. Ауи асквш йапщылата мероприятие ду хӏчпатӏ, ауи акӏвымкӏвагьи атеатр нхауищтара йдыргылыз аспектакльква азхӏкӏкӏын гӏвхъвыкӏ йнадзауата дискква гӏацӏхӏщтын, ауыгьи ауагӏа йрадзатӏ, швабыжта йайгвыргъьатӏ, йхӏагӏитӏ йшыргвапхаз йгӏахӏдырдыритӏ ауыгьи. Ауи акӏвымкӏвагьи йагӏвсыз асквш абар Афганистан йайсыз хӏычкӏвынчваква рыхъазла арайон ахъада йгӏаджвыквицӏан Ныр Мухӏаджыр, главный редактор «Абазашти» Кӏвыл Фырдаус йыцылкӏын, абауаса йацзакӏыта акнигагьи гӏацӏырщтӏ «Афганистан. Ты память и боль». Ауи Псыжь кыт ауацӏа апны мероприятие ду акӏвшан, Афганистан хӏычкӏвынчваква абазаква, Абаза район йаланакӏуа акыт йгӏатыцӏкваз ачкӏвынчваква гӏахӏрайгван, ауи книгагьи датшагьи медаль. Абауаса йакӏвхӏыршатӏ. Йшыжвбауа апшта, асквш швабыжта йбажвын, хӏгвыгъитӏ уже йгӏаталыз асквшгьи йара абауаса йцаныс. Абар цӏыпх уыс щардаква швыршатӏ абашта айгӏайра уыс йазынархата, сынчӏвагьи ауи асквш 75 хӏапылитӏта, ауи уысла ачӏвыйа йакӏвшвыршауа, йшвгвыгъуа йакӏвшвыршарныс? Абар ари асквш йымгӏвайсуа абашта айсра ду йапщылата щарда акӏвхӏыршатӏ, апхьартаква рпны йгӏалскӏгӏапӏта абар йапшым аконкурсква акӏвшитӏ. Всероссийская акцията йгӏашӏыквылуа зымгӏва хӏалалитӏ, хӏсабиква йалалитӏ, гӏатгарагьи хӏымапӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи апхьартаква рпны музейква хӏымапӏ. Музей йымызтынгьи, уголокызтынгьи асабиква йгӏазрыггаз аматериал, айсра йапщылу аматериал, ауи апш щарда хӏымапӏта абауат выставката йхӏчпатӏ. Абар Йынджьыгь-Чкӏвын акыт апынгьи шваргьи йыжвбатӏ выставка йанхӏыргӏалыз чемоданква йыртата, письмозтынгьи, кӏартӏызтынгьи, датша айсра йапщылу материалква щарда азыркӏкӏын, асабиква дара-дара йазыркӏкӏын йгӏадырбатӏ. Ауи апшымкӏва мероприятие щарда акӏвшитӏ. Апхьартаква асабиква задание рыхӏтын, ртгӏачва айсра йапшӏалыз, йаладзыз рпрадедушкаква рыхъазла материал азыркӏкӏитӏта ауат гӏархӏвахитӏ. Ауи апш уыс щардагьи хӏчпатӏ. Абар щарда мцӏуата Йынджьыгь-Чкӏвынгьи апны йакӏвшатӏ абызшва ззынарху анйара, асабиква йадыргалитӏ апхьарта. Сквшгӏадзапхьадзагьи апхьартакӏ йакӏвдыршитӏ ауи. Ауыгьи айсра йазынархан. Ауи уыс йадынхалда? Ауи Йынджьыгь-Чкӏвын швабыжта джьащахъвата йадыргалтӏ, дара-дара гӏарыпхьагӏвчва йадынхалтӏ. Анабачвагьи гӏарцхърагӏатӏ, дара асабиквагьи уыс щарда рчпатӏ, абауаса джьащахъвата йадыргалтӏ. Йхӏымдыртӏ ауаса дзата джьащахъвата йырчпушта. Абазаква йгӏадырбатӏ абаза хӏуагӏахъа хъацӏамчы шрылу, йанакӏвызлакӏгьи рхъацӏара шгӏадырбуз, рхъа шнадмыркъваз, агъачва рхъа надмыркъвата йшырпшӏалуаз, абауатква хӏсабиква йгӏадзынгылуа йырдырра атахъыпӏ, йырбара атахъыпӏ. Ауат ауи бзидздзата йгӏадырбатӏ ауи атшын. Ауи акӏвпӏта, хӏуысква йхӏчпауа йнахӏырдзуштӏ, цӏыхъва гьамазлушым, ари асквш йымгӏвайсуагьи хӏадныхалуаштӏ йгӏашӏыквхӏцӏаз ауысква шабгу.